Ma eile vaatasin ema juures, ma ei noh, pedagoogid. On 9 vägi. Üks pedagoog küsib, teine pedagoog ei oska vastata, jah? Ega üks loll juba rohkem. Minu arust ei ole 9 vägi, see leht on natukene väiksem. Teeme nüüd kõik ilusa energia ringi. Tunnetame energia. Energia saabumist. Nii ilus ongi vä. Eesti mungi, Eesti on ilus. Laevad sõidavad Lüübnitsa küla. Pläs. Kuulge õed, ma ütlen teile, et see ei ole traditsiooniline setu talu. Et te igal pool pilti teete. Sa küsisid, kus on televisioon? See on mul kaasas siin. Kaasas on televisioon. Mul väiksel asjad, et nii pisikselt taskus ja filmitas. Ma ütlesin talle vaikselt, hakkas selle ka lihtsalt. Mina lapsi taha. Sa pead midagi enda omasja panema. No käe seeliku saba alla panema nüüd kohad. Astuge sisse. Naised sinna poole, mehed siia poole. I don't know. Kas siin on mingid väikesed kivikesed? Kas sellel on mingi tähendus? Tütar vaks küsib. Nii, mis siin toimunud? What is going on? Koopasse. Mis seal huvitavad on? Koopad. Ja ongi kõik või? Jah. Kiusa koopad. Puu kallistaja. Yes. No, I need only coffee. What is going on? Kanja. Ganja, it's almost hit. We must do a Hansa break, yes? I understood. No. You can take one, I guess. Yes, it would be bad a bit. Yeah. Speak like Jeffrey. Yes. Stoy, stoy. Woo! Hi, Jana. Tantsu platsil tallatakse heid.